can see it in their eyes. Empty people filled with care, heated who knows where. On they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides the silent cry. Sumangbay manin ni Apo Isus kadatayo, babae ni iti daytoy nga programa ni Apo Dios itangatang kablaaw. Ni Apo Dios kadatayo biag ken Kristo. Naimbaga bigat yu amin ayaten nga gagayim king kakabsat. Dita abroad na imbagarabiyo. Sapay ko makin ni Apo Dios sa datay nga siraragsak ken si sasalun at iti daytoy yung agsapa ken kastamet kadagiti kakabsat ko iti dita balasyo iti taaw. Awisik manen ti panakipasit yu kakabsat. Type 9 time manen awaten dagiti kablaaw ni Apo Dios kadatayo babae iti daytoy nga programa ni Apo Dios ti tangatang ken no addaman dagiti kayatyo nga kablaawan kagabsat i-forward yu laeng ditoy kablaaw ni Apo Dios biag ken Kristo. Ayaten nga gagayim ki kagabsat. Sapay kuma ta sinulukat dagiti Facebook yo, dagiti YouTube yo kakabsat, tapno iti maminsan manin, intay manin kadanggay ni Apo Dios, babaen iti daytoy nga programa ni Apo Dios ti tangatang kablaaw ni Apo Dios biag ken Kristo. Through His love, our hearts can feel all the graves they bear. They must hear the words of life. Only we can share. Ngem sakbay iti amin kakabsat kahit kumampay nga kararag tayo. Diyos mi nga managayat Apo agyamang kami ti biag ken salunat. Nga impaay mo kada kami nga dimmanon iti daytoy nga agsapa. Ket sakbay nga itultuloy mi Apo daytoy nga programa biag ken Kristo. Dawatek Apo ti panakabalin ti Espiritu Santo nga iso ti mangidalan kada kami. Dagijay nga kakabsat nga makablaawan sapay kumat at dada nga si sasalunat at dada nga nakaimatang iti daytoy ket inton mangegda dagiti nagnaganda iti kablaaw ni Apo Dios kadakwada ti daytoy nga agsapa mariing kuma nga ni Apo Dios tinangaywan kadakwada. Dawatek dagiti ipagpakaasi tinagan ni Kristo nga pumi. Amen. Remember, someone is praying for you. If God can take a worn-out life like mine and make it whole, if He can turn the water into wine, if He can raise the dead, calm the sea, give light to the blind, it's such an easy thing to take a darkened life and make it shine. Kablaaw ni Apo Dios kini Brother Fred Gani, kini Sister Nili Magno Gani iti Hawaii, naimbag nga rabiyo. Brother Fred,
kini Sister Neri. Ken kastamit kini Jennifer, kini Jingjing. Good morning, naning. Naimbagarabiyo dita. Kastamit nga kablaw ni Apo Diyos kini Sister Juni Galvez, iti Hawaii. Naimbag nga rabiyo amin, dita Hawaii, kakabsat. Life was just a game for me to play on and on, a puzzle with 1,000 pieces gone, and every time I thought the picture fit, I found out I was wrong. My life was incomplete, 'cause Jesus had the pieces all along. Jesus, Jesus can do it all for you. He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. Yes, he should have seen the way I was before I let him through. If he did all this for me. Kablaw ni Apo Diyos kini Sister Mina Bautista, iti Antipolo, Rizal. Naimbag nga bigat mo, Sister. Ken kastamet kini Brother Ramon Albinto. Magandang umaga sa inyo magkakapatid. Before I let him through. If he did all this for me, I know that he can do it all. I just keep falling in love with him over and over and over and over again. I keep falling in love with him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I. I keep falling in love with him over and over and over and over again. When I first found Kablaw ni Apo Diyos kini Alan Galyetes. Ti ate nga baro dito Australia. Kastamit ni Maids, ti atin ng asawa. Ken dagiti talong anak na ni dagiti talong anak na naimbag nga rabiyo barok. Sapay kumakin ni Apo Diyos. Tadda kayo nga siya sa salunat. Iti dahito yung agsapa. Kastamit kini Florence Bangtuan ti Russia. Good morning, anak ko. Sapay kumata na salunat ka. Ken kastamit niya danon ko ti kablaw ni Apo Diyos ken Mary Jane Andrade. Ken dagiti duang anak na. Sapay kumakin ni Apo Diyos. Ta adda kayo nga si sasalon at iti dayto yung agsapa. Ken kastamit ti panangikarkararag tayo ken Ronald. Nga damanin iti balasyo taaw. loving and forgiving me over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love between my Lord and I keep falling in love with you over and over and over and over again. I keep falling in love with you over and over and over and over again. I keep falling in love with you. Kaya't kumot ngay danon ti kablaaw ni Apo Diyos ken ni Sister Antoinette Acosta iti Toronto, Canada, ken ni Bel Domsel na imbagarabiyo dita ading ko. Uray pa ni Pastor and Mrs. Jerry Manglinong, Sister Annabel, Jerry Manglinong ken Sister Annabel na imbagarabiyo. Like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll,
Greetings kini Henry Tilan and family from Texas. Good evening. Kenneth Brother Quidno, family from Florida. Kastamet nga kablaaw ko, kablaaw ni Apo Diyos kini Sister Nelly Valdez nga ag, sapay ko makini Apo Diyos, kabagyan. Tadda ka nga si sasalunat. The trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. With my soul, it is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my Kablaaw ni Apo Diyos kini Sister Mimi Domingo, iti Toronto, Canada, na imbagarabi maading. Ken kastamet ni Donna Perez, na imbag nga rabiyo dita, Toronto, Canada. And also, Brother John and Sister Ili Sagon, iti Toronto, Canada. Ken kastamet ni Elder Edward kini Sister Everly Calixtro, na imbag nga rabiyo dita Toronto, Canada. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. Higher and higher. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Kablaaw ni Apo Diyos kini Sister Cura Clemente ti Toronto, Canada. Nothing else could help, love lifted me. Kaya't kumat niya ikadanon ti kablaaw ni Apo Diyos kini Pastor Romy Portillas ti Akmunan, Topi South Cotabato, sapay kumata na salon at kayo, Pastor Romy Portillas, kini Manong Bren and Sister Susie Rumbawa, iti Toronto, Canada, kakabsat. Kastamit kini Elder Hermets Portillas, From an old rugged tree, and it whispers, draw closer to me. Leave your world far behind. There are new heights to climb and a new life in me you
That's what I'll be willing to do. For whatever it takes to Kablao ni Apo Diyos kini Sister Cecilia Balbin Itikirino. Good morning, Madam. Sapay kumata, umay kanto manin makigimong inton Sabado, ijay group ti Alangigan. Take the dearest things to me, if that's how it must be, to draw me closer to you. Let the disappointments come, lonely days without the sun. If there's sorrow, more like you I'll become. I'll trade sunshine for rain, comfort for pain. That's what I'll be willing to do. For whatever it takes for my will to break. That's what I'll be willing to do. That's what I'll be willing to do. Kay kastamit nga kayat ko nga idanon ti kablao ni Apo Diyos, ken ni Mr. and Mrs. Saludo, Said about you Manong Ben, ken Sister Abed, ti Amaraw, Santa Cruz, Ilocosor, his name. kablao ni Apo Diyos ken ni Sister Ilma Ridalo, At this moment, iti Toronto, Canada. this is a Naimbag nga Rabio Ading. felt quite the same. Well, he loves me, and that's a brand new story. He loves me, and that's a brand new song. He loves me, he loves me, he loves me, and I just can't keep from singing. And you ask me, do I need him? Or does a river need the water to get along? Kastamit nga kayat ko nga idanon ti kablao ni Apo Diyos ken ni Brother Roland Reyes, ken ni Sister Florence Reyes, iti Toronto, Canada. He became real. Now I've a joy that has taken me over completely. No one can know just how special that he makes me feel. 'Cause he loves me, and that's a brand new story. He loves me, and that's a brand new song. He loves me, he loves me, he loves me, and I just can't keep from Also greetings ken ni Sister Shirley Martinez ti Hong Kong. Naimbag nga bigam mo, naimbag abigat yo, Sister Shirley Martinez. Ken ni Sister Charity Tayabin. Ken amin nga taga San Andres nga adda ijay Hong Kong.
by Sister Virgie Roth Martinez Amian. Naimbaga bigat mo, sister, ken brother, ken ni brother. Sapay kumata, naimbag na salon at kayong agbiyahe nga mapan iji Manila. At laglagi po nyo, sister, ngagsubli kay dito ti mabiit. Tapno may tuloy tayo dajay, panang buwa-buwa ngay tayo iti grupo dito'y Alangigan. Sakbay nga ituloy ko dati kablaw ni Apo Diyos, kayat kuman nga iyo rongaing kakabsat. Nga karkararag tayo dajay Bible Seminar tayo dito ay Alangigan. Tadda ko maumawat kin ni Apo Isos. Kastamit nga kablaw ni Apo Diyos, kadagiti amin nga pagpangulo tayo ti mission tayo. Iti kablaw ni Apo Diyos kini Brother Roger Balin, iti Toronto, Canada. Naimbaga brabi imbalong ay ading barok, ading sapay tanasalon at ka. Kenoplanom tagbakasyon dito Pilipinas, dumawas ka man dito'y Ilocos. He's real to me.
Ken kastamet nga ikayat ko nga idanon ti kablaw ni Apo Dios ken ni Sister Rosita Hilario iti Banayoyo ni Madam Rosita Hilario ti Banayoyo ken dagiti amin nga paset ti familyam. Listen to the music, listen to the song, listen to the words, let them carry you along. Listen and you'll know just why we believe Jesus loves you. Don't be surprised if the music you hear puts a smile on your face and your cares disappear. It happens every time the people meet in Jesus. Kay kastamet nga kayat ko nga idanon ti kablaw ni Apo Dios ken ni Brother Hermenegildo Cabanada watching with his friends in Boracay Island City. Good morning kada kayo kakabsat nimbaga bigatyo. Don't be afraid that you've strayed too far. He will welcome you back, so just come as you are, and you'll see that side of me you are. Kastamit kini Sister Erlenda Casika, ti Jinsan, General Santos City, Cristina Enrijo Javier. Good morning, Madam. And also Veronica Ogas de Rosario, ti Tantangan, South Cotabato. In kastamit greetings ni Apo Dios kini Sister Ima del Rosario, iti Toronto, Canada. Naimbaga bigit yung Madam. Listen to the music. Ti ate nga baron ni Bio Bona, ti Amaraw. Good morning, Balong. Kaya't kumat nga ikablaaw, idanon ti kablaw ni Apo Dios ti etek nga asawa, Imi Galaitis. At dada itatadya Amaraw. Kenenuba, ti atin mi nga apo. Princess, at dada je Balwarti. Princess Aday. Ken ti atek nga apo ni Bryden. Good morning, Balong. Lord of my heart, adore you. You are
Dapat 10 minutes kakabsat sakbay agsira. Kaya sumardeng dahil programa ni Apo Diyos kablaaw ni Apo Diyos kada tayo biyag ken Kristo. Castles and palaces, dwellings of kings. Kablaaw ni Apo Diyos kadagiti kakabsat iti kandon ipungulwan ni Elder Bagni, Samuel Bagni, Sister Lani Bagni, ken kastamet ni Sister Roth. Good morning, Sister. Mailiw dagiti listener mo kadagiti kang kantam. Sister Mila ken ni Sister Florence. Mailiw dagiti agdengdengeg kadagiti kang kantayon. Laglagi po tayo nga umay ni Apo Isusin. Majesty, loyalty, shepherd of my soul. And I love you, love you, love you, love you, my God. Kablaw ni Apo Diyos kini Sister Kabato Itinurala Surala General Santos City. Taga Kwadagitoy kakabsat. Pangasinan. Also aming nga taga Pangasinan. Kakabsat nga taga Bitalag, Dardarat, Panguluan ni Elder Romeo. Santa Cruz, si Panguluan ni Pastor Santos. And I love you, love you, love you. Poblaspil, Panguluan ni Mrs. Dumukmat. Also Amaraw, Daligan, Santa Lucia. Kaya't kumayat nga idanon pati kablaaw ni Apo Diyos kini Madam Teresa Gatod, ti San Andres kini Sister Manang Esther Lumite. Kente atin tayo nga Kapitana Sister Madam Luida Belyosa. Uray pa kablao ni Apo Diyos kini Manong Domingo Baying kini Sister Aida ken kastamet kini Madam Magnify the Lord and praise His name. Let's forget about ourselves and magnify the Lord and praise His name. Oh, praise His name, Jesus Christ our Lord. Sister Joby Dalit ti California na imbagarabim Sister amok nga si didengeg ka ken subsubaybayam dayto programa ni Apo Dios biag ken Kristo. Let's forget about ourselves and magnify the Lord and honor Him. Kablao ni Apo Dios kini Sister ken Brother Pipito Agrisola, Sister Glory, Jesus Christ our Lord. Sister Emily Dasoy, ti San Andres, Bisoy. Kaya't kung mga idanon ti kablaw ni Apo Diyos kini Attorney Marvin Tibangwa. Good morning, Attorney. Ore pa ni Brother Dom, comedian, ti Palakapag. Pastor Apilit, good morning. Ni Brother Jojo Lingsay, good morning, Barok. Awan da ito'y recording room tayo na awang ka. So nga madaydayaw ni Apo Diyos. Kablaw ni Apo Diyos kini Sister Marilyn Valdez,
Yalangigan. Brother Steve Dalakan. Sapay tanasalon at kayo akang kanayon. Brother Ronye, Brother Bini, Sister Shuni, Sister Sally. Ore pa, dagiti kabsat na jilididday, panguluan ni Mr. and Mrs. Padilla. Tayo nga kumpari, si Sar Padilla. We want to see Jesus In His time, in His time, He makes all Ore pa, dagiti kakabsatit si Santiago. Ipanguluan ni Manong Elder Pablo Caandoy. Good morning, Elder. as you're teaching me your way, that you do just what you say in your time. In your time. In your time. Kablaw ni Apo Diyos kini Brother Basilio Ogas, ti South Cotabato, Barrio 4. Lord, our lives to you we bring. May each song we have to sing be to you a lovely thing in your time. Kablaw ni Apo Diyos kini Elder Romeo Ascano. Good morning. Naimbaga Rabi Elder. Oras tayo. Wonderful, wonderful one, Jesus our Savior, God's Son. He's made us so happy just singing His praise. Hallelujah. Wonderful, wonderful one, Jesus our Savior, God's Son. He's made us so happy just singing His praise. Hallelujah. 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 Kablaw ni Apo Diyos kini Pastor Rohano. Good naimbaga Rabi Pastor. Kini Madam, dita Toronto, Canada. Kablaw ni Apo Diyos kini Alin Ibatuan, naimbaga Rabi Ading. Paki-forward mo dahi kang kantam, tay patugtog ta diti programa ni Apo Diyos, Biag ken Kristo. Hallelujah. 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 We bless you, Lord. We glorify the Son. You're the wonderful, wonderful one. Wonderful, wonderful one. Jesus our Savior, God's Son. He's made us so happy just singing His songs. Hallelujah. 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 We bless you, Lord. We glorify the Son. You're the Sister LB Balbin, sapay ta makaawid ka. Ano naragsak ti gimgimong tento Sabado. He's the wonderful, wonderful one.
Kahit kumat nga danon ti kablaw ni Apo Diyos sa ito nga kabsat, Praise him just the same. Michita Hinis ti Jinsan, General Santos City. Some people say that praising the Lord just can't happen every day. But I found out for myself Kablaw ni Apo Diyos kini Engineer Marquez. all the clouds. Agyaman madayday ni Apo Diyos na nakasangpit kan engineer. Iti panagbakasyon mo dito sa Pilipinas. Praise him each and every night. Praise him every day. Kahit kung mga idanon ti kablaw ni Apo Diyos kini Nico. Dato'y kumakanta tayo iti dahito nga programa ni Apo Diyos, Biag ken Kristo. Kastamit ni Risil. Good morning, Naning. Ni Sister. Some people say that praising the Ah. Lord just can't happen every day. But I found Gunding, iti there's just nothing Daligan. can keep all those clouds away. Praise him in the morning light. Praise him in the Praise him morning. in the noonday bright. Praise him in the Praise him each and noontime. every night. Praise him. Praise him every day. Praise him, everybody. Praise him when you're feeling troubles hanging over you. When you don't Uray pa, dagiti kakabsat tayo, tinikuha matibuay. Panguluan ni Pastor Mario. Good morning. Ni Apo Diyos ko mablaaw kada kayo. San Miliano ni Manang Miri Ungay. Sapay ta di ka mo mauma nga mang subsubaybay iti daytoy nga programa ni Apo Diyos Biag ken Kristo. Ken daytoy kablao ni Apo Diyos kada tayo biag ken Kristo. Dito yun nga naglipas daytoy programa ni Apo Diyos Biag ken Kristo kakabsat. Agyaman tayo kadagiti nangi forward iti kablao da. Kadagiti pasit ti familyada. Then agyaman ni Apo Diyos, madaydayon ni Apo Diyos, kadagiti naka-open, dagiti cellphone, kin YouTube da. Sapay kumakin ni Apo Diyos, ta iti daytingal daw. Ni Apo Diyos kumatikadwa tayo, amin ko mga ramidin tayo kat pakaydaydayawan ni Apo Diyos, kablao ni Apo Diyos, biag ken Kristo. Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with Ulitin kay danon kada kayo, agyaman tayo kini Apo Diyos kakabsat. who knows Tibiyag ken salunat nga impay na kada tayo, when they go. at di tabalasyo ti taaw na imbagarabiyo amin. Living Diti Pilipinas na imbag nga bigat yo amin. Russia, after hides the silent cry. Taiwan, Only Jesus Switzerland na imbagarabiyo kakabsat. hears. People need the Lord. Sapay tinto numay nga lawas. Agdadanggay tay manin nga mangitultuloy iti daytoy nga programa ni Apo Diyos. Kablao ni Apo Diyos biag ken Kristo. Agyaman tayo ti master control tayo ni Cedric Agakuskos. Ken ti panangan antabay ni Pastor Wilmer Balbin. Ken ti kabsatyo ngagpakadan Evangelist Alex Galaites. Sakbay nga tumakdera kakabsat ken panawak dati mikrofon. Dawatek ti panagkararag tayo kakabsat. Diyos mi nga managayat na marswa ti langit kin ti daga.
Diyos ni Abraham, Jacob ken Isaac Apo, ken Diyos nga pinati ni Nabucodonosor. Agyaman kami Apo ti gundaway mi nga nangitultuloy iti daytoy nga programam, iti daytoy nga recording room. Sapay ko maapo ta dagijay nga nakablaawan. Ket kablaaw ni Apo Dios kadakwada, iso nga mangriing kadagiti pamati da Apo kastamot kanyak ken kada kami amin. Iti daytoy nga aldaw Apo, tulungan na kami maning agbyag nga nasantuan. Lagi pa Apo nga tao kami nga managbasol. Inton kaano man Apo san mi nga kabailan, nga pasantuen daytoy nga bagimi gaputa managbasol kami Apo. Ket ikomit mi nga rod dagiti biag mi king katiday nga aldaw Apo tapno sikati mangkibkibin kada kami. Mangaywan, mangiliklik kadagiti nyaman nga piggad ti biag nang runa ti pitat nga ipapatay. Bendisyonan met Apo dagiti pangpangulo mi. Oray pa dagiti pangpangulo mi ti mission mi Northern Luzon Mission, Mountain Province Mission, ken dagiti agtuturay mi iti daytoy nga nasyon Pilipinas. Pakawanem dagiti basbasol mi Apo, dawaten mi dagitoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Bye-bye.